Nkhani inanso imene yangotipeza madzulo omwe uno wapa 14 November 2024 ndiyoti agulu la Chewa Heritage achitisa press briefing makamaka pakusakondwa ndi zimene President wa chipani cha AFOD Enoch Kanzingeni Chihana anayankhula dzulo ku ofesi yawo pamene amachita ma demonstration ophatikiza ndi zipani zina zosusa mdziko muno. Padakali pano tikhulupirira kuti mukuzifunsa mafunso ochuluka kwambiri kuti kodi a Enoch Chihana dzulo anachita kuyankhula motani kuti gulu la Chewa lifike ponyasidwa ndi kuchita press briefing imeneyi. Mukhale pompo pamene tikhale tikuwerenga nkhani yonse, ndipo ikamatha video imeneyi mukhala mukuziwa kuti a Enoch Chihana analakwira motani gulu kapena kuti mtundu tiwerenge wa Zodiac Chewa. Online akuti gulu la Chewa Heritage lazuzula zomwe analankhula mtsogoleri wa chipani cha AFOD Enoch Chihana kuti bungwe la MEC likagwiritse ntchito makina a Smartmatic ku Dambwe. Mfumu yayikulu Sosula yomwe ndi wapampando wa gululi yati a Chihana apepese pasanathe masiku atatu maola 72 kamba kuti anyoza mtundu wa Chewa. Mfumuyi ikulankhula pa msonkhano wa atolankhani omwe gululi likuchitisa madzulo ano mu mzinda wa Lilongwe. Iwo ati a Chewa alipo oposa 14 miliyoni ndipo onsewa ndi okhumudwa ndi mawuwa. Gululi lati a Chihana gululi liziwa zomwe lichite kuti apepese momwe anachitira ndi m'busa wina m'mbuyomu. So mutha kuona kuti zimenezo ndi zifukwa zimene agulu la Chewa akupempha makamaka pa zimene anayankhula president wa chipani cha AFOD kuti MEC ndi machina awo a Smartmatic akagwiritse ntchito ku Dambwe. Izi akulu a mtundu umene wa Chewa sizidawamvekere bwino, zili ngati kugawanisa mtundu kapena kuti kunyoza mtundu wawo. So iwo akupempha kuti a Chihana okhala mtsogoleri sakuyenera kugawanisa zikoli kumakhala ngati kuti akuwanyoza a Chewa, ndipo iwowa akupempha kuti a Chihana poonesa kuti iwo ni mtsogoleri wabwino akuyenera apepese ku mtundu wa Malawi kuti sadayankhule bwino makamaka potchula ku Dambwe kumene a Chewa amachitirako zinthu zawo zimene sizikugwirizana ndi a MEC. So apo mutha kuona kuti pali ma comment ndithu a anthu ambiri amene akupanga comment pa nkhani imeneyi. Ena akugwirizana ndi zimene agulu la Chewa ayankhula, ena sakugwirizana nazo. So pa nkhani ina iliyonse pamakhala ndithu ma opinion a wina aliyense, koma mukumvesesa kwathu ndiko kuti a Chewa sadasangalale ndi mawu a Chihana potchula kuti a MEC akagwiritse ntchito makina a Smartmatic ku Dambwe. Kwa iwowo aoneka kuti anyozeka kwambiri, ndi mawu amenewa kuchokera kwa mtsogoleri wa chipani cha AFOD mwina samayembekezera, ndi chifukwa achitisa press briefing yawo madzulo omwe ano kuti mwina ayankhule ndi a Chihana apepese. Tione kuti nkhani imeneyi ikupitirira motani chifukwa sidathere pompo. Apa Zodiac yalembanso kuti wapampando wa chinyamata a gulu la Malawi Chewa Heritage Adiki Chitanga wati a Chihana ngati sapepesa gululi liwatengera kukawaonesa Dambwe. Iwo ati a Chihana monga mtsogoleri akuyenera kulemekeza chikhalidwe cha Malawi. Kumbali yawo a Dyson Gonti ati a Chihana azusa mapiri pachigwa chifukwa chosadziwa kuyankhula. So nkhaniyi mutha kuiona kuti ndithu ndi ya serious kwa basi. Ndipo apa tionenso ena mwa makomenti amene anthu akuyankhulapo zokhuza nkhani imeneyi. Asifa kuti zavuta kumpanda, wina akuti gule wamkulu sopano. Ndithu pali ma komenti ochuluka pamenepa anthu amene akuyikapo zokhuza nkhani zimenezi.
Matthews akuti akazitolezere komwe kudambwe komwe kukachitikire zisankho. I think amafuna kulembe kuti akatilozere. Walemba kuti akatilozere. I think it's high time that the so-called politicians must be able to differentiate between a tribe and political party. This tendency of associating a political party to a certain tribe is causing great damage to our nation. Attack a political party and not tribe. Attack political party and not a religion. Amenewo ayankhula motero. Achikondi Bunya akuti the dullest opposition leader Malawi has ever come across. He overrates himself highly as if he has achieved anything politics. Useless leader. Being where he is caused the father. And we joke a lot in this country. We are busy wasting precious time on tribal matters. Chimwemwe akuti ndipo zinagwirizana bwanji ndi kudambwe. Kutitenga opusa achewa afeti chonsecho mukufuna nchewa yemweyo akakuvotereni. Mawu amene aja sanali woyenera kutuluka pakamwa pa munthu yemwe akuti akufuna kuzakhala mtsogoleri. Ameneyu osamusiya chonchi azolowera chikhalidwe ndi ndale ndi zosiyana. Awo ndithu ndi makomenti amene anthu akuyikapo pa nkhani imene ya Chihana pakuti achewa sadasangalale makamaka ndi zimene adayankhula kuti machine as mathematic makamaka ameka amenewa akagwirise kudambwe. Ellen Patrick akuti kagwereni uko inu tikhalira kumva za dambwe zomwezo. So pali makomenti ndithu ambiri. Oliver akuti chongomva kuti kudambwe naziwa kuti zafika apa. KG akuti ololemba nkhani yakungotukwana mtima koma nanga atani poti ndi ntchito. So iyi ndi nkhani imene tinakutengerani madzulo ano makamaka pa zimene zikuchitika following what was happening yesterday. So zikuoneka kuti zimene anayankhula achihana dzulo zabweresa mpungwepungwe komanso zabweresa nyozo kwambiri ku gulu limeneli sizidawamvekere bwino Chewa Heritage. Nde iwowa akuti akupempha achihana atapepesa pasanathe 72 hours amene ali masiku atatu. Mtsogoleri wa chipani cha Ford apepese ndithu ku mtundu wa Malawi. Ndipo paliso pena pake adalemba kuti akapepesa awatengeranso kudambwe tisake menewo. So Zodiac idalembanso motera kuti nyakwawa chinyama yomwe ndi mlembi wa gulu la Chewa Heritage yati achihana akuyenera kupepesa ndi mawu komanso ng'ombe zomwe mafumu azawauze kuchuluka kwake akawatengera kudambwe. So mutha kuiona kuti nkhani iyi ndithu achewa sidawasangalase ndipo yakhuza mafumu komanso zikumveka ndithu za ng'ombe pamenepa. Awo ndi makomenti amene anthu akuyikapo pa nkhani imene. Nanunso tayikawo nipo maganizo anu timve kuti kodi nkhani imeneyi komanso zimene adayankhula achihana kwa inu munazimva motani ndi kudandaula kwa achewa mene nawonso ayankhulira kusonyeza kudandaula pa zimene adayankhula achihana.